Tokutaro et Murasaki de Maurice Renard. Au temps si proche encore du Japon féodal, ces peintres, où qu'ils fussent en quête de modèles, regardaient simplement autour d'eux pour en découvrir de charmants, parmi la flottille des jonques ou la foule des kimonos, peuple frêle des paravents. Ils pouvaient, les yeux fermés, étendre la main, et ensuite peindre l'objet désigné ainsi au hasard, sans jamais déshonorer de torpilleurs ou de redingotes, les feuilles tendues de soie. Au temps du Japon féodal, de cette île d'antiquité, moins attardée au milieu de l'océan qu'au sein du temps, refuge suprême des derniers dieux mythologiques. Bien des événements s'y déroulèrent que nous ne connaîtrons jamais, car cette terre-là nous fut interdite, et ses fils, chassés hier seulement de l'époque fabuleuse, paradis perdu, n'en parlent guère. Mais les choses sont moins discrètes, et rien n'est plus bavard qu'un écran tapoté pendant que l'on se chauffe. Aux panses des vases, les enluminures jacassent éperdument, et les nattes ont des finesses veloutées, comme des chansons d'amour à voix basse, que les doigts sauraient palper. Une ancienne broderie de Yedo m'a été offerte. Avec son arôme de santal, j'ai cru respirer cette histoire. Le chevalier Tokutaro voyageait, maître de biens excessifs, depuis la mort de ses parents. Il aurait pu s'avancer au balancement rythmé d'un palanquin, escorté d'écuyers, et précédé par l'avertisseur emphatique de son nom et de ses titres. D'après les lois de chevalerie, il avait le droit de croiser dans sa ceinture les deux sabres, dont ses pairs les samouraïs se montraient si orgueilleux. Mais Tokutaro cheminait tout seul et sans armes. Son chamisant, sa petite guitare au long manche, passée sur une robe populaire. Il semblait un chanteur ambulant, et rien ne pouvait trahir le docte gentilhomme qui avait appris toutes les écritures et savait la noble place où doit s'enfoncer d'un coup le poignard du harakiri. Le daimyo de sa province, ayant décrété le mariage de sa propre nièce, Yadasin, et de Tokutaro, lui avait prétendu n'épouser que selon son cœur. Or, comment éprouver l'agrément d'une telle fiancée, puisque, suivant le rite princier, la première entrevue devait se passer au matin des noces. Et Tokutaro, banni de son domaine pour 4 lunes, s'était mis à voyager à sa convenance, et ce printemps-là était le 20e de sa vie. Vers la mer où le soleil se lève, il allait, sans trop savoir pourquoi. Probablement Yadasin le repoussait. La fuir, voilà l'essentiel. Et s'il s'en éloignait de ce côté, la cause en était le Fusiyama, la montagne sainte, qu'il désirait voir de près en curieux. Telle était sa croyance. Mais non, ce n'était pas d'une petite fille qu'il s'écartait. Non, l'attraction de la montagne n'influait pas sur lui. Tokutaro, poussé et tiré par les 1000 volontés du hasard, s'en allait tout droit comme un aveugle,
au jardin fleuri de Murasaki. L'équipée le réjouissait, et pourtant elle eût désolé tout chevalier, et même n'importe lequel des Japonais. C'est que celui-là différait profondément des autres. Non qu'il ne fût pas religieux. En effet, c'eût été là manquer du sentiment national, distinctif par excellence. Au contraire, sur son passage poliment dévot, il déposait sa carte dans tous les temples. On lui avait enseigné la manière de conjurer les esprits malfaisants. Et il n'avait garde de l'oublier quand un renard noir ou quelque blaireau le regardait de travers. Dans l'air peuplé de kami, souvent à l'adresse des génies ubiquiques, montait sa prière. Et il réservait le meilleur de sa foi pour les déesses graciles, de bienveillance et de tendresse, pour les fleurs. Dans une besace, les tablettes funèbres de ses parents protégeaient son escapade, comme un foyer portatif qui, de chaque gîte, lui faisait un chez-soi. Le soir, il les installait sur la natte, armait sa main droite de grands ongles d'ivoire, puis, accroupi devant ses dieux larès, faisait le simulacre de jouer du chamisant en chantant. Ses lèvres articulaient sans bruit quelques chants funéraires, tandis que preste ses doigts mimaient l'accompagnement. Et il connaissait tant d'oraisons et tant d'hymnes. Et il avait acquis une telle habileté aux choses mélodieuses, qu'en voyant un concert silencieux, exécuté par un autre, il dénonçait la psalmodie. Et si plusieurs musiciens s'avisaient en même temps de gesticuler, chacun son air, il se sauvait, les mains aux oreilles. C'est dire qu'il poussait la religion et l'observance de ses règles jusqu'à la virtuosité. En quoi donc pouvait-il se distinguer de la totalité? Il ignorait la colère et cultivait la bravoure, rien que de fort commun. Il était sobre malgré ses travaux, et chaste en dépit de son âge. Un peu de riz calmait sa faim, et la vue des femmes se baignant publiquement au seuil des maisons ne savait ni l'offusquer, ni l'enthousiasmer. Très normal. Pur japonais plongé dans l'eau tiède, après chacun de ses 3 repas ascétiques. Tokutaro, cependant, n'était pas identique à ses meilleurs amis. Mais cette étrangeté tout intérieure ne pouvait se manifester qu'à des yeux clairvoyants de mère ou d'amoureuse, et de tels regards ne se posaient pas sur Tokutaro. Tout au plus pouvait-on remarquer en lui l'indifférence à l'égard des joutes, une horreur insolite de la guerre. Lui-même se doutait à peine de la vérité. Cette nuance exceptionnelle il l'admettait volontiers comme une supériorité, mais dans la crainte de s'entendre traiter d'infirme. Soigneusement il la dissimulait. Une âme extraordinaire l'habitait. À tout prendre, une âme fort plaisante à loger. Un rien suffisait à la divertir, et elle s'attendrissait à propos de tout. Aucune âme n'envisageait les choses comme celle-ci, et surtout ne savait découvrir entre elles des rapports aussi imprévus que n'en dénichait, toute frémissante d'allégresse et d'émotion, l'âme de Tokutaro. Le chevalier ne s'ennuyait jamais avec sa pensée. Aussi aimait-il demeurer seul avec elle.
interprète du monde. Elle lui traduisait le dialogue du ruisselet et du martin pêcheur, à sa manière c'est vrai, mais si drôlement. Et Tokutaro s'abandonnait tout entier à ce penchant, plein de confiance dans un guide, qui lui déconseillait toujours le mal, et lui révélait la nature ténue dans toute sa finesse, comme s'il eût débarqué au Japon et pour la première fois. Le flâneur des berges d'azur et des rizières d'or marchait donc voluptueusement, et goûtait tout en souverain, car d'avoir mis à l'univers la livrée de son rêve, il s'en croyait le maître. Au reste, l'univers, c'était le cercle visible autour de lui. Par-delà ce rond, derrière et devant, rien n'existait plus, et rien n'existait encore. Il s'avançait à la façon de Sakyamuni, faisant sous ses pas fleurir le sol, comme un centre magique, une source de vie sans cesse déplacée. Son passage pétrissait les rochers, ciselait les plantes, produisait les rivières et façonnait les êtres. Toute chose apparue venait du néant, et toute chose disparue y retombait. Yadasin, évaporé, le Fusiyama, nuage impalpable. L'une se volatilisait dans le passé, l'autre, enfermée dans l'avenir, était irréelle comme demain. Et voilà justement la seule cause d'angoisse du chevalier. Angoisse délectable, ne pouvoir vivre ailleurs, et plus tôt ou plus tard, ne pouvoir hanter les absents. Voyager à travers l'histoire et la conjecture, se transporter d'un mot à l'endroit désiré, fût-il un astre. Et puisque le temps et l'espace se confondaient pour lui, ne pouvoir être enfin dans le souvenir et dans la prévision. Certes, le printemps est la saison la mieux assortie au paysage nippon, celle où il est davantage lui-même. Cela est si vrai que les vergers d'Occident prennent sous les fleurs on ne sait quel air japonais. Toutefois, Tokutaro éprouvait des nostalgies d'automne et le désir de l'été. Il se prit à songer que les champs seront beaux quand sur eux flotteront dentelles de papier, gardiennes des moissons et protectrices des âmes, les goéis, que les pruniers lourds de fruits revêtiront de puissants aspects de fécondité, et combien alors deviendra douce la souvenance de leur corolle. Et comme cela prenait une tournure très spécieuse, Tokutaro admira l'ingéniosité de son imagination. À l'ombre d'un petit arbre tordu comme un éclair, et couvert de sa neige embaumée, il ouvrit son bissac. Il l'ouvrait souvent, et sous son pinceau une feuille de papier bistre se noircit de signes en colonnes, et chaque signe avait l'air d'une araignée compliquée. Voilà fixée en langage mesuré une évocation des airs d'autrefois et des jours à venir. Il y avait dans le bissac de Tokutaro bien des feuilles bistres, noircies de la sorte. Mais ce manuscrit, il était décidé à le garder pour lui seul, comme s'il avait deviné tout ce qu'il faut de génie pour comprendre un peu d'intelligence. Et ses haltes fréquentes étaient courtes,
car il n'avait vu nulle part exprimer des inventions semblables aux siennes, et elles le satisfaisaient tout de suite. Cet écrivain de songes scandés n'avait pu lire que de longues épopées barbares. Il était le premier de sa race à divaguer ainsi. C'est pourquoi son âme était extraordinaire. Le Japon n'avait pas encore rêvé, du moins avec fruit. Comme artiste, il n'avait engendré que des peintres, et non des chanteurs, des miroirs, et pas d'échos. Et dans ce jardin merveilleux, qui pourtant est aussi une merveilleuse volière, nul poème ne venait du fond des siècles, secouer les enfants du frisson des ancêtres, et le réveiller d'âge en âge. Or le chevalier Tokutaro, content d'admirer les beautés présentes du chemin, était plus satisfait encore de voir dans sa mémoire les splendeurs de la route parcourue, et à travers ses pressentiments, la magnificence des étapes futures. Et tantôt il écrivait ses folies, et tantôt il les chantait au son du chamisant, en se dirigeant vers le Fusiyama. Mais il avait beau être croyant, maître de soi, intrépide, frugal et pudique. Il était en vain robuste, et par-dessus tout cela poète. Jamais il ne devait atteindre la montagne sacrée, parce que entre elle et lui, obstacle fragile et bénévole, fleurissait le jardin de Murasaki. Ceux de la plaine entre le Fuji et le lac se représentaient plus facilement la lune, sortie du ciel, que Murasaki hors de son jardin. Elle y vivait tout le jour, et s'enfermait la nuit au centre du petit parc, dans une agréable maison de papier et de bambou. C'était une existence bien recluse pour une jeune fille de 16 ans, si l'on réfléchit que c'est l'âge de la maturité japonaise, l'âge du teint le plus frais et des charmes dans leur toute-puissance, des regards innocemment séducteurs, dont les miroirs font rougir, l'âge impatient des attentes confuses, enfin l'âge nuptial, beauté délicieuse qui ne se prolonge pas, et s'embellit encore d'être fugitive. Nezumi, la petite servante de Murasaki, venait d'atteindre 20 ans, et déjà sa jeunesse était épuisée, et de petites rides à son visage ratatiné bridaient doublement ses yeux obliques. Hélas, pourquoi les japonaises deviennent-elles chinoises à 20 ans? Murasaki ne prenait pas souci du temps rapide. C'était une mignonne créature, dame toute simple, qui soignait un jardinet, chaos factice et labyrinthe trop contourné, encombré de ponts et de rochers postiches. Point assez naturel, c'est vrai, mais aussi un champ de fleurs, des allées, ruisseaux étroits de sable fauve, aux rives pavées de porcelaine verte, enserraient de leurs méandres de joyeux massifs. Et parmi toute une géographie minuscule, où se trouvait réduit à l'extrême le paysage environnant, s'élevaient disproportionnées d'exubérantes floraisons. Une miniature de Fusiyama, simple butte de gazon,
dominait la plaine ramenée aux dimensions d'une pelouse. Au flanc du monticule grimpaient des pommiers nains et de petits cerisiers d'amour, d'une taille ordinaire, l'ombrageaient démesurément comme deux géants. Toutes les sortes de plantes à fleurs étaient représentées là, non point mélangées, mais chacune formant une touffe, et depuis les arbres jusqu'aux herbes, aucune ne végétait autrement qu'en famille, et certaines n'étaient éployées qu'à demi, et d'autres portaient seulement des boutons, mais très peu n'arboraient pas de corolle, car Murasaki hâtait celle-ci, et retardait celle-là, si à propos que son jardin restait fleuri, presque tout entier, durant les mois de soleil. Seuls autour de la maison, les chrysanthèmes refusaient leur faste, avant les premiers froids, et jusque-là leur plate-bande paraissait un plan inculte, envahi par la mauvaise herbe. Diminutif du fleuve, un filet d'eau s'épanchait avec une plainte mélancolique, dans une mare, image du lac, et cela complétait à souhait l'exactitude orographique de cette copie, en permettant la vie aux nénuphars, au lotus. Entre l'étang et le tertre, un abreuvoir d'oiseaux, en forme de pagode, figurait la maison de Murasaki. Et au-dessus de tout cela, le véritable Fusiyama, pourtant lointain, élevait dans les brumes sa masse écrasante. Diligente et trotte-menu, la jardinière bichonnait son chant de nuances et de senteurs, imité de Nezumi, comme d'une réplique, plus saccadée et un peu caricaturale. Et comme les fleurs étaient divinités, ces femmes semblaient parmi le jardin, deux prêtresses dans un temple. Au reste, Murasaki envisageait son rôle comme un sacerdoce. Elle aimait les calices moins qu'elle ne les vénérait. Et bien que ce fût elle qui fit éclore ces divinités tutélaires, en elle la jeune fille avait mis le plus naïf de ses croyances, autrement dit le cœur de son cœur. C'est que chez les fleurs, elle ne pouvait discerner qu'une bonté sans mélange, et les autres génies ne passaient point pour si vertueux. Là-dessus, Nezumi savait des choses effroyables, et les racontait en tremblant, à l'heure du coucher. On ne peut pas se figurer de combien d'actions mauvaises les dieux de ce temps-là étaient capables. Aussi les histoires de la servante duraient-elles fort longtemps, et l'on s'endormait souvent tard dans le pavillon de papier. Sous toutes les formes, légendes, chansons, prières, apparaissait la malice des êtres surnaturels. Les morts eux-mêmes n'avaient qu'un plaisir, jouer des tours aux vivants. Quant aux blaireaux et aux renards, déguisés en créatures humaines, pour mystifier tantôt les garçons et tantôt les filles, Nezumi leur attribuait tant d'exploits qu'ils en devenaient banals. Mais il ne lui suffisait pas d'enseigner les vieilles superstitions. Elle narrait aussi ses propres aventures, et alors le récit de rencontres nocturnes avec des spectres empruntait une vie singulière. Murasaki en avait l'esprit chaviré. Ses promenades du soir s'en trouvaient toutes gâtées. Et quand elle dansait devant les tablettes funèbres de ses parents,
en signe d'adoration. L'épouvante des défunts éteignait tout à coup son éternel sourire. Car elle souriait sans trêve comme ses fleurs, comme tout le décor de ses jours, comme tout le Japon. Sourire du monde, si la Chine en est la grimace. Un soir de ce printemps-là, suivant sa coutume, Murasaki errait lentement à travers son peuple, multicolore, afin de lui souhaiter bonne nuit. C'était l'instant équivoque, où le soleil couchant peut voir scintiller les premières étoiles, tandis que les cigognes attardées s'effarent à la vision des chouettes et des chauves-souris. L'universelle teinte rose devenait de l'or sombre. Et Murasaki glissait, silencieuse et sans pensée, entre les buissons des fleurs aimées, goûtant, inconsciente, le bonheur d'en être entourée et de leur ressembler. À vivre au milieu d'un bouquet, son corps avait pris une souplesse de tige, et sa jolie tête, sous le poids des coques percées de longues épingles, pouvait suggérer l'idée de quelque étrange fleur, aux pistils élancés et rayonnants. Toutefois, il eût fallu pour découvrir cela les yeux de quelque amoureux, car les amants prompts à l'extase sont amateurs d'images recherchées, le fussent-elles jusqu'à l'affectation, et personne ne l'avait jamais songé, hormis peut-être Murasaki, s'il est vrai que toute femme recèle au plus profond de son esprit un adorateur secret. L'air du crépuscule printanier, très doux à son front, le caressait d'une tiédeur sereine. Une paix sans mélange baignait toute chose. La lune monstrueuse surgit de l'horizon comme un fruit vermeil, et des orangers en fleurs, un effluve de parfum s'échappa. La mer de Chine avait englouti le soleil. On voyait à ses derniers feux des dragons couleur de fournaise ramper dans les nuages. Une voix grêle s'éleva, mais le silence était si absolu que la chanson ne parvint pas à le dissiper. Elle montait en lui à la façon d'une vrille dans du bois, comme le fil bleu des âtres, au sein des calmes soirées. Nezumi, tout en préparant le thé du souper dans la maison, psalmodiait de vieux couplets. Sa maîtresse les savait par cœur, et n'aimait guère à les entendre, surtout à cette heure-là. Elle pensait même rentrer sur le champ, mais le clair de lune l'ayant rassurée, elle poursuivit en pressant le pas sa visite habituelle. La servante nasillait. Dans l'air obscur flotte la troupe falote des gnomes méchants, esprits malfaisants cachés sous des masques. Les lutins fantasques viennent nous hanter et nous tourmenter. Sous la lune fauve, et là qui se sauve? C'est, dit l'amoureux, ma belle aux 12 yeux. Halte là, jeune homme, car ce n'est en somme qu'un renard sournois, fuyant sous les bois. L'amant qui soupire, en grattant sa lyre, n'est le plus souvent qu'un blaireau, rêvant de ton frais sourire, quelque noir vampire, chassé par l'amour du dernier séjour. Au moment où ces paroles lui parvenaient, Murasaki jeta un cri perçant, tout près d'elle entre deux buissons.
et de l'autre côté de la légère clôture, la forme d'un homme se dessinait. Immobile de frayeur, la jeune fille le regarda. Certes, les esprits faisaient bien les choses, et savaient choisir leur déguisement. Celui-ci avait revêtu le corps d'un garçon nerveux et de fière prestance, trop parfait même pour que l'on s'y trompât. Il était d'une beauté céleste, resplendissant de tout le génie extraordinaire, visible dans ses yeux. Il contemplait Murasaki de toutes ses forces, et elle devinait à ses regards qu'il avait d'elle une opinion étonnante. Et la terreur se dissipait peu à peu, quand Nezumi accourut au cri de sa maîtresse, et voyant ce bel événement, prit la main de Murasaki, et tout en se cachant derrière elle, murmura: « Fuyons, fuyons vite, c'est Inari !» Une panique suivit cette assertion, et les deux femmes se mirent à courir vers le pavillon, qu'elles atteignirent sans encombre, et dont toutes les cloisons furent tirées. Elles étaient sauvées. Inari le renard ne pouvait rien sous les toits préservés par les pénates. Cependant le souper fut à peine entamé, et des songes vinrent taquiner le sommeil des jeunes filles. Nezumi rapporta les atroces cauchemars dont elle avait souffert. Quant à Murasaki, elle ne consentit jamais à l'aveu de son rêve. Le soir suivant, Inari se montra de nouveau, mais cette fois à l'entrée du jardin. Et cette entrée n'avait pas de porte. L'absence de barrière en marquait simplement la place. Murasaki n'osa plus s'aventurer hors du logis, après le déclin du jour. Une sorte de balcon tout près du sol régnait autour de la maison. C'est de là qu'elle vint désormais jeter le dernier coup d'œil sur ces fleurs assoupies. Le renard travesti se rapprocha. Et quand pour ne plus voir ce spectre, Murasaki, résigné, ne bougea plus de la chambre close, il s'enhardit jusqu'à lui donner la sérénade. En vérité, cette bête puante pinçait galamment du chamisant, et il fallait toute la sagacité prévenue de Nezumi pour saisir au fond de sa voix comme un vestige de glapissement. Il disait dans ses chansons des choses tout à fait curieuses et divertissantes. Cela n'engendrait pas le rire, non, mais la pensée en était réjouie. C'était comme une suite de soulagements, comme si vous eussiez toujours souffert, sans le savoir, toutes les douleurs, et qu'une main de volupté vous les eût enlevées, une à une. Mais aussi c'était une œuvre démoniaque, et Nezumi avait grand-peur, et se serrait contre sa maîtresse, car Murasaki était moins alarmée, bien qu'elle tremblât davantage. Vers l'aurore, Inari se retirait, et la servante de conclure. Le grand jour rend aux esprits leur forme naturelle. Si quelque matin, celui-là se laisse surprendre par le soleil, nous verrons sur le sable des empreintes de pattes, au lieu de ces traces mensongères. Pensez-vous qu'un homme ait jamais le pied assez petit et cambré pour en laisser de pareils? Et à part soi, peut-être bien Murasaki trouvait-elle regrettable cette impossibilité. Cependant, la bête carnassière obsédait la jeune fille de sa présence et de ses déclarations nocturnes.
Cet animal faisait preuve d'une délicatesse peu commune, certainement. Il interpellait tout, excepté celle dont il voulait être entendu. Et dans ses discours musicaux, on n'aurait pas trouvé à reprendre la moindre familiarité. Les serments les plus embrasés demeuraient absolument convenables, tels qu'une jeune fille peut en écouter sans changer de couleur, surtout quand ils l'atteignent indirectement, à travers des interlocuteurs supposés, aussi recommandables qu'une montagne sainte, la lune ou le temps passé. Il est tout de même bon de le remarquer. Les chants augmentaient d'ardeur chaque nuit, et la tristesse les gagnait. Ils devinrent passionnés, et si lamentables, que Nezumi en inféra. Ce n'est pas Inari, car il est le dieu du rire, c'est le blaireau, Tanuki. Tanuki donc, puisque c'était lui. On vint à sangloter et supplia l'odeur des cerisiers d'amour. Cette odeur divine et immuable, disait-il, que tant de générations avaient respiré avec la même jouissance. De vouloir bien souffler à Murasaki la pensée de le recevoir. Mais il s'évertua vainement à proclamer avec 1000 détours qu'il possédait de grandes richesses, était samouraï et s'appelait Tokutaro. Moins il exprimait de faridole, plus on le traitait de menteur. Enfin, il jura de ne plus revenir. Le lendemain, craignant une ruse, les deux femmes aux aguets surveillèrent le jardin par une fente de la cloison. Il était remarquable que la lune se levait toute ronde, comme le soir de la première rencontre avec l'apparence. Et Murasaki ne put s'empêcher d'admirer la constance d'un prétendant qui s'était égosillé en sa faveur durant tous les quartiers d'une lunaison. Plus attentive, elle scruta les environs. L'été déjà prochain allumait les vers luisants, et les petites lanternes des lucioles voltigeaient, blanches sur l'ombre, et rouges dans les rayons lunaires. Le murmure des cigales emplissait l'air brûlant. On l'entendait comme on entend la fièvre bourdonner dans les oreilles. Personne. Murasaki passa la main autour de son cou. Il lui semblait porter un collier trop étroit. Les cerisiers d'amour se devinaient. Il passait des bouffées de senteurs embrasées. Murasaki grelottait. Personne. Il est tard, chuchota Nezumi. Les cigales sont muettes à présent. Tu te trompes, répondit sa maîtresse. Je les entends toujours. Leur bruit redouble. Ne vois-tu pas, Tanuki? Le jardin persistait à rester désert. Seul sous la lune haute, les lucioles évoluaient. Subitement, l'invisible collier de Murasaki se dégrafa de lui-même et s'en alla étrangler à moitié la pauvre Nezumi. L'esprit entrait dans le jardin. Et dès qu'il fut là, près d'elle, son adoré n'eut plus envers l'impudent que de l'indifférence et du mépris pour le parjure. Elle l'écouta cependant, et ceci résonna sur les accords du chamisant, ainsi qu'une prière, dans le mode religieux. Ô fleurs, compagne délicate des dieux, et vous-même, divinité, vous dont j'ai troublé tant de fois le sommeil par mes chants importuns,
Ne m'en gardez pas rancune. Vous dormirez en paix maintenant, car l'ombre parfumée ne sera plus sonore. Les étoiles de la nuit prochaine ne me verront pas ici. Et ce soir ce n'est plus pour parler aux portes fermées, aux murailles sourdes, que je suis venu. Mais j'ai voulu très doucement vous fredonner des paroles sans éclat, familières à vous comme le vol frémissant du scarabée, afin de vous bercer, vous, ô divinités, dont j'ai profané le repos sacré. Adieu donc, paradis éclos sous les doigts de Murasaki. Bienheureuse moisson, fille de l'eau du ciel et aussi un peu de mes larmes. Adieu sanctuaire de mon amour, temple aux cassolettes sans nombre. Dormez aux fleurs, dormez chaste lys, pudiquement ensevelie dans votre blanche robe. Dormez lotus au bruit somnolent du ruisseau, lotus, plante de foi sainte, trône de Bouddha qui s'assied parmi vos pétales, sans les froisser jamais, fleur régulière ainsi qu'un ornement floral, glycine, stalactite, diaprée à la voûte des branches, que votre amant resplendisse au fond de votre songe, rêvez d'un baiser du soleil. Voici des phalènes silencieuses dont l'aile vous effleure de son haleine. Elles sont comme vous, des créatures fragiles, à la forme désordonnée, aux couleurs capricieuses. On dirait chacune deux petits éventaillés perdus aux mains fébriles des camilles. Et si vous les embaumez de tous vos encensoirs, les génies de l'air viennent vous éventer avec des papillons. Hélas, en parlant de vous, je pense à Murasaki, car elle serait déesse chez les fleurs, et parmi les dieux serait fleur, que je voudrais entendre sur sa bouche écarlate, comme sur une corolle de roses rouges, bruire, frisson de libellule enchantée, le premier baiser où mon âme se poserait. À ces paroles audacieuses, Murasaki n'y tint plus. Le démon dépassait toute mesure. Elle voulut le confondre et en finir une bonne fois avec l'apparition des Vergondés. Elle se précipita sur le balcon et cria: « Lutin malicieux, faux homme, t'en iras-tu bientôt? Va, tu ne m'as point dupé, tu n'es autre que Tanuki le blaireau. Va-t'en, va-t'en porter ailleurs tes vœux perfides. Sinon Tanuki, mon frère, qui est caché là, te percera de sa flèche, et l'on fera beaucoup de petits pinceaux avec ta vilaine toison. T'aimer? Oui, certes, je le veux, quand les fleurs du jardin s'ouvriront dans la nuit, et lorsque le printemps verra la floraison des chrysanthèmes. Mais l'enchanteur supposé ne fuyait pas. Il s'était prosterné dans un rayon de lune, et semblait prier avec ferveur. Murasaki commença de trembler, car elle n'avait prévu que sa retraite, et derrière elle Nezumi défaillait. Soudain Tanuki se releva, et il entendit les bras comme pour une incantation. À ce geste, les lueurs douces des vers luisants et les feux volants des lucioles se multiplièrent, et Murasaki put voir les fleurs s'épanouir.
Elle se pencha sur la balustrade pour mieux contempler le prodige. Une boule échevelée effleura sa manche. Du parterre inculte montait un buisson de chrysanthèmes. Et les yeux de Murasaki ainsi que deux bleuets s'ouvrirent aussi à la vérité. Tokutaro l'enlaçait, et leur premier baiser s'accomplit. Non comme l'avaient préjugé des vers inconsidérés, mais sans bruit, comme il sied. On peut dire que ce baiser dura 8 jours. Ils ne se quittaient pas un instant, pour regagner tant d'années d'éloignement, et les semblables, n'étant point faits pour s'apprécier. Ils étaient charmés de découvrir entre eux tant de différences, et s'en aimaient davantage. Les amoureux vivent dans l'éternité. Tokutaro, du coup, ne regrettait plus le passé, n'appelait plus l'avenir, tandis que Murasaki ne se croyait plus rien du tout. C'était le bonheur selon la nature, bonheur qui les transportait d'une joie délirante, car elle ne l'avait jamais soupçonné. Il l'avait toujours nié, et cette félicité doublée de surprise les étonnait délicieusement. Ici d'être si complexe, et là simple à ce point. L'amour, un seul Dieu en 2 personnes, s'incarnait une fois de plus. Il est superflu de retracer l'histoire de cette semaine. Tokutaro et Murasaki oubliaient tout, sauf eux-mêmes, et sauf leur divine protectrice. Ils les allaient souvent remercier. Aussi les fleurs du jardin continuèrent le prodige de s'épanouir chaque nuit, et les chrysanthèmes prématurés poussèrent sans relâche de nouveaux boutons. Nezumi du reste jardinait avec rage, renfrogné, et bien seule depuis l'arrivée de l'hôte. Elle grommelait toute la journée, et lançait à Tokutaro des regards furibonds, le nommant tout bas séducteur, intrus et tanuki. Un jour le chevalier l'appela, et lui ayant demandé pourquoi elle le boudait, il entendit cette réponse sentencieuse. Il valait mieux épouser un blaireau que de s'unir sans mariage avec un samouraï. Les chers enfants n'avaient point songé à cela. Mais Tokutaro rassura bientôt Murasaki. Personne ne pouvait contrecarrer son choix, et les noces se feraient le lendemain même. Il avait là dans son bissac les tablettes funèbres de ses parents, lesquelles étaient indispensables à la cérémonie, et ne se trouvaient guère en état d'y mettre opposition. « Nous verrons bien, » fit Nezumi, tellement elle en voulait au jeune homme d'avoir mis en défaut ses croyances en refusant d'être tanuki. Cependant on prépara tout pour l'union légitime, et elle fut consommée. Au milieu des 4 tablettes, leur famille décédée, et devant quelques paysans pris pour témoins, assemblés accroupis, les 2 futurs époux attestèrent le ciel de leur volonté. Puis, ayant déclaré reconnaître en sa fiancée les 32 vertus de la compagne bouddhique, Tokutaro prit une tasse de thé, et tant bien que mal, l'opération étant périlleuse. Les 2 intéressés y burent en même temps. Restée seule avec son mari,
la nouvelle épousée déploya l'une de ces cloisons légères qui divisent l'habitation japonaise en autant de chambres que l'on en souhaite. Puis, comme il s'étonnait, « À tout à l'heure !» lui dit-elle en souriant. Et elle disparut derrière ce mur. C'était depuis longtemps la première minute de tranquillité dont put jouir Tokutaro. Afin de tromper son attente, il réfléchit à l'aventure qui, par peur d'une femme inconnue, l'avait jeté pour sa plus grande joie au bras d'une autre, sur la seule foi de sa beauté. Il se rappela ses nuits d'anxiété, où le désespoir le gagnait, et puis la victoire survenue par un miracle. Et il se prit à penser que ce jour conjugal contenait moins de volupté que la première heure d'amour, et que cette heure-là même ne valait pas les nuits désespérées, quand le but était plus désirable de paraître inaccessible. Est-ce que son bonheur continuerait à décroître ainsi fatalement? Mais non, ces crises violentes ne pouvaient se prolonger sans tuer leur homme. Le paroxysme en était passé avec tous ses périls, et son amour allait se maintenir égal à lui-même à présent. Murasaki était si belle. À ce moment, elle sortit de son réduit, et Tokutaro sursauta. Les coutumes sont impitoyables. Elle forçait les épouses japonaises à porter ostensiblement la preuve qu'elle refusait de plaire désormais à tout autre qu'à l'époux. Fidèle à l'usage, Murasaki avait rasé les arcs si purs de ses sourcils et laqué de noir ses dents éblouissantes. « Me voilà parée !» s'écria-t-elle joyeusement. Pauvre Murasaki! Elle devina dans les yeux de son chevalier une douleur inexplicable, et elle crut gentiment qu'un peu de soleil la dissiperait, puisque cela suffisait toujours à guérir ses propres mélancolies, ses peines d'oiseau. Elle lui dit, et son joli sourire était maintenant tout ténébreux. « Viens-tu? Aujourd'hui nous n'avons pas fêté les fleurs, nos amis. » Docilement il la suivit au jardin. Et comme d'habitude, on s'arrêta d'abord près du parterre des chrysanthèmes. « Regarde Tokutaro, ils ont encore grandi. Voilà celui qui m'a frôlé pour m'avertir. Ils se fanent un peu, n'est-ce pas? Crois-tu qu'ils vivront longtemps? Moins que mon amour, ô Murasaki, car je t'aimerais par-delà le néant. » Mais il était bien triste dans son cœur, parce qu'il ne voyait plus les fleurs miraculeuses.